Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла шу, вежарий, Ӏабдурахьман, хьо марша вогӀийла. Марша хьо вогӀийла, массо а марша догӀийла шу. ТӀаккха тахана Дала мукъалахь дарс хир ду элира вай сектанашах лаьцна. Хьалха дийцира вай, хьалха цӀена дерг довза дезаш ду бусалба стагана аьлла, ахӀлу сунна вал джамаӀа лаьцна. Тахана шолгӀа дарс ду вай, Делан Элчано аьлла дара-кх вайга хьадисангахьа, шен уммат декъалур ду аьлла, 73 тобанна, декъала хуьлуш йолу тоба цхьаъ бен яц царах аьлла Делан Элчано аьлла, саллаллахӀу саллама, иза ахӀлу сунна вал джамаӀа ю, иза ахӀлул хьадис ю, иза асариюн олу цараха. Иштта Делан Элчан, саллаллахӀу саллам, асарш тӀехь болчара, асхьаби асарш тӀехь болчараха, царах асариюна олу кхин а, или Ӏала минхӀажи салафи салихь олу цунах кхин а, хьалха дӀабахана болу, декъала хилла болу вай, пайхамара асхьабаша, табиӀинша, табиӀ табиӀинша, церан некъа тӀе а хӀоьттина дӀабахана болчу нехан асарш тӀехьа дӀабоьлхуш берш, уьш декъала хилла йолу тоба ю. ХӀинца вай довзийтар ду Дала мукъалахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏусман волчу заман чохь гучубийр болабелла уьш, иштта Ӏела волчу заман чохь гучубийр болабелла. Хьалха гучубовлуш муьлш бу, питан кӀел баханаш муьлхаш бу элира вай, хьалха гучубевллаш, 35-й хуьлу-кх иза хӀиджри дуй хьуна, Ӏусман волчу заман чохь вай аьллачохь, хаваридж бу уьш. Цхьаболчара Ӏусман волчу заман чохь цӀе тиллина бах царна хаваридж аьлла, вукхара Ӏали бин Аби ТӀалиб волчу заман чохь царах хаваридж аьлла цӀе тиллина бах. Иштта царах лаьцна дуьйцур ду вай. И хавариджаш вай элира, уьш бекъалуш бу аьлла. Вай жайни чохь хьахира, бехк билларш. Усулул фиракъ ва акъсамуха аьлча дуьйцучу хенахь, бес-бесара жайнаш ду шуна дезачунна, кхета луучунна. Инкъасаматил хьарурийя аьлчахьа, 12 фиркъа. Цхьаболчу Ӏеламнаха 12 декъе бекъабелла боху хьарурийя аьлчахьа хаваридж. Хаваридж хьарур бохуш ша юрт, цхьа шахьар ю-кх иза. Оцу меттиг уьш берзар бахьана долуш, цундела аьлла ду цараха хьарурийя аьлла. ТӀаккха церан цӀераш муха ю аьлчахьа, хӀинца 12 фиркъа элира-кх вай, 12 тобанна бекъабелла уьш аьлча. ТӀаккха цхьаберш хьахир бу вай цараха, царах цхьаберш хьахир бу вай цӀерашца, юха хьабестар бу вай. ХӀора тоба, оцу хавариджашха цхьаболчара 12 тоба аьлла, вукхара кхин а алсам, вукхара ялх тоба аьлла, вукхара ворхӀ тоба аьлла, главный ворхӀ тоба ю аьлла ша бу шуна, уьш бекъалуш бу аьлла. Кхо кхузахь 12 тобанна аьлла. ТӀаккха царах цхьаъ ю оцу 12 тобаха йолчул ал-Азракъийя аьлла. قالوا لا نعلم أحدا مؤمنا. ХӀинца оцу Азракъийя бохучара хӀун дуьйцуш ду хьовсур ду вай. Хаваридж буьйцур бу вай, и хаваридж бу йош ша беш, и хаваридж бекъабелла, церан тобанаш чу вай юьйцуш хӀинца, хьалха уммата декъа буьйлабелла нах бу уьш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, и уммат гӀелдина, тобанаш ярцани, бекъабаларцани, разный агӀора, бес-бесара агӀора, бусалбачу наха дуьхьал. А бусалба нах галбуьйлуш, динах буьйлуш нах хилла. ТӀаккха царах вай ма-алла Азракъийя бохуш дерг. Цара хӀун баха? لا نعلم أحدا مؤمنا. Цхьа а ца вевза тхуна муъмин волуш аьлла. وكفروا أهل القبلة. Керстаналла дира-кх цара боху, къилбехьа бирзина ламаз деш болчу нахана уьш керста бу аьлла, элира хьуна боху оцу Азракъийя бохучара. إلا من دان بقولهم. Церан дешнашна тӀетевжина боцуш, вукхара массарна керстаналла дина цара, цунах олу такфир олу. Шайца воцчунна, шайн тобанах воцчунна, кто не с нами, тот против нас бохуш йолу понятиш тӀебевлла-кх уьш, шайтӀан дуьйна логика тӀебевлла уьш. ТӀаккха цараха Азракъийя олуш ду. ТӀаккха кхин а муьлш бу? Дера бу кхин а доцца дийцчахь, просто таӀриф луш хилла доцца дийцчахьа, ибадийя олуш берш бу. Ибадийя, والإباضية من أخذ بقولنا فهو مؤمن боху, иза ибадийя бохуш волчу хаварижийн тобах. Оцу хаварижашха цу юккъехь тобанаш ю, уьш юьйцуш ду вай хӀинца. إباضية من أخذ بقولنا فهو مؤمن. Оха бохуш долу дош хьаэцнарг и муъмин ву, ومن أعرض عنه فهو منافق. Шаьш бохуш долчун букъ тоьхнарг и мунафикъ ву бохуш хилла цара. ТӀаккха ас-СаӀлаби ва-СаӀлабийя бохуш йолу тоба ю царах хаварижийн. СаӀлабийя, цхьогаллах олу цунах СаӀлаб аьлча. СаӀлабийя. قالوا إن الله, ша цхьогалш дац, цхьогалш санна лелаш бу-кх иштта. إن الله عز وجل لم يقض боху цара. АллахӀа къада ца йина, АллахӀа кхел ца йина боху цара. والعياذ بالله. ولم يقدر. Иштта предопределить ца дина Аллахьа, къадаргахь яздина охьадиллина дац боху цара. Хьо сиш цара дуьйцург ма галдаьлла къамел дойр да. والخازمية бохуш ю-кх иштта тоба хавариджашха, قالوا, цара хӀун аьлла: لا ندري ما الإيمان, тхуна дойуш дац-кх ийман хӀун ду аьлла. والخلق كلهم معذورون, дерриге халкъ бехказло ю-кх царна бохуш хилла цара дерриге халкъана. Дерриге халкъ оправдать деш ду. والخلفية бохуш хилла тоба ю хавариджашха. Цхьаболчара ялх тоба ю аьлла, элира вай, цхьаболчара ворхӀ тоба ю аьлла, вукхара и хӀора тобанаш вай аьлла екъа аьлла, хавариджийн тоба ю вай разбирать деш вай. Ялх аьллачохь уьш 12 хуьлу боху цара, ялх аьллачара 12 хуьлу боху. ХӀора оцу ялханах 12-12 хилчахь, 72 течение хуьлу элира-кх вай дӀадахана долу дарсангахь. Цхьаболчара فرق والمذاهب المعاصرة бохучохь дуьйцучохь, والأديان дуьйцучохь, жайнаш чохь, цу чохь дуьйцуш ду цара, ворхӀ аьлла ю хьахуш ю, более подробно. ТӀаккха والخازمية аьлларш уьш муьлш бу, шайна ца хаьа ийман бохург хӀун ду аьлла. Гуш дуй шуна хьал муха ду церан? Бес-бесара бу уьш. والخلفية бохучара хӀун боху? زعموا أن من ترك الجهاد, джихад дитина саг вуй иза, من ذكر أو أنثى, боьрша саг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, джихад дитина саг, иза керстанал деш ву боху. كفر, керстанал ду боху джихад дитар цара дуй хьуна, والعياذ بالله, совбевлла уьш динангахь. والكوزية бохуш болу нах бу царах, хавариджашах тоба ю. ليس لأحد أن يمس أحدا, цхьанний бакъо яц кхунна цхьаннах хьакхавалар, хьакхавелча а, لأنه لا يعرف الطاهر من النجس. Ца хаьа кхунна цуьнан хьакхалахь иза боху. Цуьнан ца хаьа и цӀена ву я боьха ву. Хьовсийша, наджас ву я вац, ца хаьа цуьнан боху иза. То есть, Ӏилманца Ӏамал еш бац уьш. Хьагарехь, хавариджаш чӀогӀа 100% хӀума хьаоьцу, آيات الوعيدية والأحاديث الوعيدية, кхерам тосуш долу аяташ, хьадисаш хьаоьцу цара, и бен практиковать деш бац уьш бохуш. Шекон чохь бу уьш цхьаберш царах. Шекон чохь бу цхьайолу тобанаш, кузия олуш болчара хӀун боху? لأنه لا يعرف الطاهر من النجس. ЦӀанах, цӀена ю я наджас ю аьлла ца хаьа цуьнан боху. Цундела, ليس لأحد أن يمس أحدا, цхьаннах хьакхавала йиш яц боху цара дуй. ولا أن يؤاكله, я хӀума яа, حتى يتوب ويغتسل. Лийча а вийча везаш ву иза, тоба дан а дезаш ву, лийча везаш ву иза, цуьнгахь иштта хьал далахь боху цара дуй. والكنزية бохучара хӀун боху, кузия яра хӀинца хилларш. Цара боху: لا يسع أحدا أن يعطي ماله أحدا لأنه ربما لم يكن مستحقا بل يكنزه في الأرض حتى يظهر أهل الحق. لا إله إلا الله. Канзия бохучара ахча гулде боху цара. Ахча ца луш, закат ца луш, оцу кепара галъяьлла и тоба. لا يسع أحدا أن يعطي ماله أحدا. Цхьанний мегар дац кхунна цхьаннийна ахча дала боху. Рицкъаш дала мегар дац боху оцу секто ду. لأنه ربما لم يكن مستحقا, хила там бу-кх и хьакъ доцуш иза ахчан боху. بل يكنزه في الأرض, лаьтта букъа тӀехь кхиадо-кх цо ахча ду. Сбережение ойша ду, кхиадо боху цо. حتى يظهر أهل الحق, гучубовлалц хьакъан тӀехь болуш болу нах, шайн тобахь гучуяллалц боху ду-кх церан иза. والشمراخية бохуш йолу тоба ю кхин царах, хавариджашах. Цара хӀун аьлла: لا بأس بمس النساء الأجانب. Цхьа а хӀума дац хьуна хьо нехан зударшах хьакхавелла валахь, ламаз кара долуш дац, хӀума хуьлуш дац хьуна боху цара ду. لأنهن رياحين. Уьш дӀабоьлхуш бу-кх хьуна боху. Уьш ша дӀабоьлхуш бу-кх хьуна боху. لأنهن رياحين. والأخنثية قالوا: لا يلحق الميت بعد موته خير ولا شر. ТӀаккха саг веллачул тӀаьхьа боху цара, ахнасия бохучара, لا يلحق الميت, веллачух хьакхалуш дац хьуна боху веллачул тӀаьхьа, я дика а, я вон а. Цхьанна агӀо ял хуьлуш вац, я къа хуьлуш вац иза. ДӀадаьлла цуьнан дег тептар дӀакъовделла боху. Вай, иштта ма дац иза ду. Цо вон асар шена тӀехь йитинехь, цо вон ду, масалан, дуй хьуна, вон нах кхиинехь, я вон дуй хьуна, видеош яржийна цо, я сектанашна нах призывать бина цо, я дуй хьуна дин галдоккхуш ваьллина иза, я дин галдоккхуш берш кхобуш ваьллина иза, я дуй хьуна, диканиг деш болу нах, уьш кхиош ваьллина иза. Я диканиг деш болу нах дуй хьуна, диканиг даржош болу нах, царна гӀо деш ваьллина иза. Дика а, вон а цхьа а хӀума кхочуш дац боху веллачул тӀаьхьа оцу наха дуй хьуна. والحكمية олуш берш бу, хӀорш хьагӀ йиш яра вай хьалха дуй хьуна. Цхьаболчара уьш хьалха хьагӀйина, хӀунда аьлча хьукма шариӀатаца де бохуш хилла, царна нийсо е бохуш хилла Ӏусманига, цул тӀаьхьа Ӏелига действительно уже тобанна царна баьхна цара, цундела цара хьукме е аьлла. قالوا: من حاكم إلى مخلوق فهو كافر аьлла оцу хьукме е бохучара. Цара хӀун баха? من حاكم, хьо тӀе а вахана, Дала кхоьллина долчу адамийн Ӏилма долуш ву Ӏелам саг. Ахь цуьнгахь хьукм дахь, فهو كافر, и керста саг ву баха цара, хьукме йо олучара, хаварижех бу уьш. ШариӀат царна къастаде тхуна, оха муха нийса дийр дара те, тхо муха нийса дехар дара те аьлла, цхьаверг верза дон шарӀи, алхьамдулиллахӀ, Делан къахетам бу иза, шен хенахь адама шарӀи дерзара, АллахӀа пайхамар бохучуьнга дуьйхьна. Хьекъалла, цо дӀаэцахь, Дала Делан Элчано бохуш дерг, тӀаккха декъала хир бу уьш. Цул тӀаьхьа иштта кхин йолу тобанаш юьйцуш делахь а, хьалхо юьйцург хаварижех лаьцна ду элира вай. ТӀаккха цхьацца дуй хьуна билгалйоккхуш и тобанашах. Хаварижех, والتعريف، نشأة الخوارج والتعريف بهم, церан, масалан, уьш довзийтарх царах лаьцна, и галъелла тоба. Хьуна цӀениг вай доцца довзийтар цӀена дерг хӀун ду аьлла, Дала, Делан Элчано, асхьабийн кхетам царна бохург леладеш берш, уьш декъала хилла тоба ю. Амма важа тобанаш а декъаза йолуш йолу тобанаш ю, царах цхьаберш дуй хьуна, аьрру агӀор керстанал деш чубоьлхуш бу нийса новкъа тӀера, вуьш аьрру агӀор буьтур бу вай, хӀунда аьлча уьш хӀинца керстанал дазбеш бу цараха. Хавариж шаберш керста бац, хавариж шаберш керста бу аьлла, царна хьукм дан йиш яц. И тобанаш, и хавариж кхин подробно екъначара, Ӏеламнаха, Юсуфия бохуш йолу тоба ю аьлла. Оцу Юсуфия бохучара хӀун деш ду аьлча, сурату Юсуф Къуръан чу дӀадаккха баха цара, хӀунда аьлча, حكم بغير ما أنزل الله долчехьа, уьш чрезмерство лелор бахьана долуша. Масалан, дуй, حكم بغير ما أنزل الله бохург хӀун ду? АллахӀа доьссина долчунца хьукм дан дезаш бу-кх шаьш бусалба наха. ТӀаккха Юсуп-пайхамарса хьукм, ай, правление кӀелван хилла и ФирӀавни, делахь Юсуфи алсам таъсир хилла, экономический влияние хилла Юсуп-пайхамари, алейхиссалату вассалам, сурату Юсуф чохь дуьйцуш ду иза дийцара. Иштта Юсуп-пайхамар лаьцна дийцара дуьйцуш ду. Цундела оцу Юсуп-пайхамарих лаьцна долу дийцар долу де и сурат юккъе дӀадаккха баха цара. Цундела цара деш долу керстанал ду иза, оцу Юсуфе бохучара. Иштта кхин йолу цхьацца тобанаш ю цараха, шайн махьаримаш, шайн гергара болуш болу, бала бан йиш йоцуш болу зударий, нана, йиша, йоӀа, дейиша, ненийша, масалан, бала бан йиш йоцуш болу зударий, вешин йоӀ, йишин йоӀ, уьш хьанал беш болу нах а бу, хаварижех цхьаберш, уьш динах болуш бу, и дар царна ду. Иштта и санна берш бу Ӏеламнаха хьахийнарш динах бевлла бу бохуш болу хаварижаш. Бац уьш ша берш ду. Делахь ахьлу сунна вал джамаӀаш общем бохуш ду, хаварижаш динах бевлла бац аьлла. Имам ШафиӀис, Нававис цара, масалан, хаварижаш динах бевлла бу аьлла, тӀаккха церан раъй ю иза, скорее всего, цара иджтихӀад дина аьлла, шайна гинарг Делах бевлла болу нах болу дела. Кхетий вай? АллахӀ болуш, динах болуш, муртадаш болуш, деш хӀуманаш долу дела, цундела хьукм дина хир ду цара. حكم بغير ما أنزل الله, шариӀатица ца деш хьукм дара, Делан динах валар муха ду, хьарам йолуш йолу зуда ялар муха ду вай хӀинца хьахийна долу. Я дуй хьуна сурат Къуръан чу дӀадаккха бохуш хилча, иштта бес-бесара бу и хаварижаш, тӀаккха царах дуй хьуна хьолиг хьожур ду, тӀаккха общем, Ӏал итлакъ, ша берш уьш дукха ма бай, тобанаш хьахийра-кх вай, хӀокху жайнехь дуй хьуна, элира, 12 тоба ю, кхечара дуй хьуна кхин а дукха хьахийна уьш, тӀаккха уьш дукха хилар царна дуй хьуна, уьш бес-бесара бу, уьш ша йолу тобанаш яц динах йолуша, баракаллаху фикум. Цундела хаварижех лаьцна довзийча, хӀинца вайна довзийча мила ву аьлча, хаварижех лаьцна Абул-Хьасан АшӀаричо баха хӀинца, أن الاسم баха خوارج يقع على تلك الطائفة, эцу тобанна тӀейогӀуш ю боху иза, رابع خلفاء الراشدين, виъолгӀа халиф хилла заман чохь, Ӏали бин Аби ТӀалиб хилла заман чохь хилла болчу нахана олуш ду аьлла цо даладо, иштта дуй хьуна, Абул-Хьасан АшӀаричо ша толадеш дерг ду, и ду баха цо гойтуш ду. في تسميتهم في هذا الاسم, хӀара цӀе царах яккхара. والسبب الذين سموا له الخوارج, бахьана хӀун ду боху, خرجوا على علي رضي الله عنه. Ӏелана дуьхьал баьлла уьш, لما حكم, цо хьукм дечу хенахь, и правлениехь волчу хенахь шариӀатийн. ШарӀи правление хилла иза. Керста правление ца хилла, керста низам ца хилла церан. ТӀаккха иштта Абул-Хьасан АшӀари жайна чу хьожур ду шу. Иза жайна масалан, Макъалатул Ислами ва ихтилафул мусаллин, иштта Ибн Хьазми жайна ду шуна, Ал-Фасл фил милал вал ахваъ ва нихьал, Шахристаничун жайна ду Милал ва нихьал аьлла, тӀаккха Ибн Хьаджари ду, Хадью Сари фи мукъаддимати Фатхьул Бари аьлла. Юха, فالخوارج هؤلاء نفر, и нах, и хаваридж, Ӏелан дуьхьал бевлла болу нах бу уьш, بعد قبوله التحكيم, Ӏела реза хиллачу хенахь шариӀате царна хьукм дан, делла долу дов, цакхетам муха къастийр бара шина агӀоса, тӀаккха шарӀан и реза хилча, шарӀе царна хьукм дан Ӏела, и цул тӀаьхьа дуй хьуна, في موقعة الصفين, шина могӀан юккъехь, питана даьллачу хенахь, хьалха хилла долу питана ду-кх иза, асхьабаш болу заман чохь. ولهم ألقاب أخرى, церан кхин цӀераш ю шуна боху, عرفوا بها غير لقب الخوارج, хаваридж йоцуш кхин цӀе а олу царах боху. ТӀаккха царах олуш цӀераш ю, хьарурийя олу элира вай, шурат олуш берш бу, къудат муха хир дара шурат, шаьш шайн догӀмаш АллахӀагара эцна ду шаьш бохуш. والمارقة, цу хаварижаш ца лаьа шех олийла, марикъа олийла лууш бац уьш, делахь динах бевлла марикъа, цхьамза муха бер бара, стрела муха бер бара, лук чуьра ара муха бо иза, иштта Делан Элчано хьахийна, والمحكمة, хьукм деш берш, шарӀе царна хьукм де бохуш хилла цара, адамашка ца дойтуш, АллахӀага дайта бохуш хилла цара хьукма, цундела цара мухьаккама олуш бу. وهم يرضون بهذه الألقاب كلها, ерриге а цӀерашна реза бу уьш боху и хаварижаш, марикъа бохуш йолу цӀена реза бац уьш, шаьш динах бевлла аьлла, оцунна реза бац уьш. فإنهم ينكرون أن يكونوا مارقين من الدين كما يمرق السهم من الرمية, иштта уьш инкарло деш бу марикъа шайна олийла, динах девлла шаьш олийла уьш лууш бац, цхьамза ма-балара оцу луккан чуьра дуй хьуна. ТӀаккха ахӀлу Ӏилмас хӀун боху? يرجح بداية نشأة الخوارج إلى زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏелам нах боху, хавариж хьан гучубовла болий толлаг хӀун ду аьлча, тоба йоцуш, саг гучувалар. أول الخوارج Зал-Хувайсира олуш. Зал-Хувайсира. اعترض على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, иӀтирад дина, цо реза воцуш. Муха хуьлу оппозици муха волу саг дуй хьуна, шарӀаца деш долу хьукман дуй хьуна. Оппозици муха волу, иштта оцунна аьлла ду Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Йеменера иштта дуй хьуна, ذهب, قسمة ذهب хьадеанчу хенахь, деши деанчу хенахь Йеменера, Йеменера хӀунда деана, главный центр дахьаш хилла-кх дуй хьуна, рицкъаш чу дахьачу хенахь, цу агӀора, кхечу агӀора, юха дальше распределять деш хилла, нисса дуй хьуна, шарӀан царна ма дахар ду. ويتضح ذلك من حديث النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан хьадисах гучудолуш ду хьуна, асхьабаша дийцина, Абу СаӀид ал-Худри, رضي الله عنه, цо боху, بعث علي بن أبي طالب, Делан Элчано Ӏали бин Аби ТӀалиб вохуьйтара Йемене. ТӀаккха цигара цо деана хилла-кх, рицкъаш деана хилла-кх цо цигара. И рицкъаш деанчу хенахь بالذهبية في أديم مقروض, рицкъаш деана цо деши иштта кхидерг. لم تحصل من ترابها. قال, тӀаккха деха хьадис ду хӀара дуьйцуш, цу меттиг аьлла хилла-кх цо Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم, оцу дуй хьуна Зал-Хувайсирас аьлла хилла Делан Элчанга. ТӀекхача гӀерташ ву со. فقال: يا رسول الله, аьлла цо Делан Элчанга тӀаьххьара хьадисангахь. اتق الله, аьлла цо, деха хьадис ду иза. АллахӀах кхера, аьлла цо Делан Элчанга. И трофей ю, йоькъучу хенахь ду. ТӀаккха аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: ويلك, дакъазло ю хьуна, аьлла цо. Хьовсийша, шарӀан царна хьукм деш верг Делан Элча ву. Цуьнга боху цо, нийсо е аьлла Делан Элчанга, Делах кхера боху цо. Ма дакъазло ю боху Делан Элчано хьуна. أولست أحق أهل الأرض أن يتقي الله؟ То есть, أولست, со вац алсам хьакъ долуш Делах кхера, ай соьл чӀогӀа Делах мила кхоьрур ву хӀокху лаьтта букъа тӀехь? Боху цо цуьнга. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь. ثم قال, иштта деха къамел ду и дохуш, хьадис ду, деха дуй хьуна, охьадохуш, делахь а вай дацлуш дуьйцуш ду къамел. Цундела Делан Элчано аьлла тӀаьххьара: إنه يخرج من ضئضئ هذا قوم يتلون كتاب الله. Оцу сагах дуй хьуна, и санна болчарах хьабевлла болуш нах бу аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шарӀан дуьхьал болуш болу нах бу уьш. Не просто паччахьан дуьхьал болуш. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, шарӀи вуй, шарӀи ву. ШарӀан дуьхьал болуш нах хир бу аьлла, уьш бу хавариж, осли хаварижаш шарӀан дуьхьал болуш болу нах бу уггаре хьалха. ТӀаккха уьш тӀаьххьара муртадаш болу цхьаберш царах, радикальный белча, гӀулачаш хилча, чрезмерно хилча. Гуш ду-кх вайн кхузахьа, хьадисгахьа, ер хьадис далийна. Бухари, Муслим, Муснад имам Ахьмад чохь ду шуна и хьадис. ТӀаккха, ара просто дех ду ара дуьйцуш ду. ТӀаккха кхузахьа, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يتلون كتاب الله». Къуръанаш Ӏамийр ду цара, дагахь Къуръанаш хуур ду цара, дукха чӀогӀа Ӏибадаташ дийр ду цара. «رطبا لا يجاوز حناجرهم», аьлла Делан Элчано. И Къуръанаш доьшуш и легаш ду, декъа хир дац церан, тӀеда хир ду церан. Но эцу легашкал кхин хьардер долуш дац кхин Къуръан. АллахӀа къобалдийр долуш дац цаьргара Къуръан, хӀунда аьлча Къуръанаш хуушехь, шаьш шарӀица бу бохушехь, шарӀан дуьхьал бевлла нах хуьлу-кх уьш. ШарӀица бу бохуш, шарӀаца боцуш болу нахаца цхьаьна бу уьш. ШарӀи могӀанца цхьаьна бац уьш, шариӀат долчаьрца цхьаьна бац уьш. «يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية». Цу меттиг аьлла ду Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динах бевр бу уьш. И царах хӀинца хаваридж бу, динах бовлаш бу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хоуьйтуш бу, хаваридж бу, динехь бу. Ну, царах динах бовлаш берш бу аьлла Делан Элчано хоуьйтуш ду, сов буьйлуш берш. «يمرقون من الدين», динах арабевлла бу уьш, «كما يمرق السهم من الرمية». Кхуш болу эцу стрела чуьра, эцу стрела лукки чуьра стрела муха болу ала, иштта арабевлла бу уьш. Кхечу хьадисехьа, общем боху цо, муъмин волуш хир ву, Ӏуьйранна-суьйранна керста волуш, я буьйсанна керста, бусалба волуш хир ву, Ӏуьйранна керста волуш хир ву. Иштта хьадис а ду де. ТӀаккха, «وأظنه قال: لئن أدركتهم», иштта кхечанхьа версингахь аьлла ду иза, хӀара верси юьйцучо баха, шена хьахетарехь Делан Элчано аьлла-кх: «لأقتلنهم قتل ثمود». Самудийча муха байина Дала дуй хьуна, таӀзар даийтина, иштта бойур ма бара ша уьш аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша царна тӀекхачахь аьлла. ШарӀан дуьхьал бовлуш болу нах бу уьш. ТӀаккха Ибн Джавзис таӀликъ йина оцуна, оцу хьадисана: «أول الخوارج وأقبحهم حالة», уггаре ирча хаваридж мила хилла хьуна аьлча, и дера хилла Зул-Хувайсира Тамими бохуш, Тамими бохуш ву иза. Тайми вац иза, Тамими, племя Тамими ю и ша. Зул-Хувайсира ат-Тамими олуш ю племя ю шуна. وفي لفظ أنه قال, кхечанхьа аьлла ду, «ويلك», аьлла, дакъазло ю хьуна аьлла Делан Элчано, «ومن يعدل», хьан ю нийсо ша а ца йина, кхин нийсо хьан ю аьлла Делан Элчано, «إذا لم أعدل، قد خبت وخسرت إن لم أكن أعدل». Ма дакъазло ю хьуна аьлла, ша а нийсо еш вацахь аьлла. ТӀаккха иштта дех дуьйцуш ду кхузахьа, делахь дуьйна, юх-юха каладогӀур дац вай, шорта хьадисаш ду шуна оцу хьокъехь лаьцна, иштта Ӏеламнехан дешнаш а ду шуна. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху: «من يرى أن نشأة الخوارج», цхьаболу Ӏеламнахана хаваридж гучубовлара, иза Ӏусман бин Ӏаффан волчу заман чохь гучубевлла бу аьлла хеташ бу цхьаболу Ӏеламнах. Делахь а иза раъй йолуш ю, мнение йолуш ю Ӏеламнах. ХӀунда аьлча بإحداث الفتنة, цара фитна долийна. Хьаьнгара долийна? На самом-то деле, жуьгти вуй Ӏабдулла бин Саба бохуш волу, шиизм юкъаяьккхина волу. И санна болчара, гӀалаташ дац уьш, иджтихӀадаш ду-кх уьш, хьалхабевлла болу халифаш, правительш, шариатский ду. Цаьргара цхьацца дуй хьуна, царна гергахь недостаткаш ю уьш, ну правительшна гергахь иджтихӀад ду. Цуьнан цунах ял йолуш ду. ТӀаккха дуй хьуна, и хӀуманаш леха а лоьхуш, царна гергахь нийса дац иза, правителина гергахь нийса ду иза, хьолиг хьаьжжина иджтихӀад ду. ТӀаккха дальше дуй хьуна кхузахьа, التي أدت إلى قتله, Ӏусман вена тӀедеъна и тӀаьххьара дуй хьуна, и фитна кегийна цара оцу наха. ТӀаккха хьекъална лахара болчара, хьекъална кӀезга болчара, кхетам гена боцучара, цара ойла ца йо, геннара ойла ца йо цара. Цара хӀун ойла йо? ХӀинца гуш долу хӀума ду-кх, масалан, Ӏусман бин Ӏаффан шен гергара нах хӀиттина бохуш хилла цара. ТӀаккха Ӏусман бин Ӏаффан походе воьдуш шен говран тӀехь хӀунда воьдуш ву бохуш дуьйцуш хилла. ТӀаккха дуй хьуна, кхиберш виран тӀехь боьлхучу хенахь, вуьш, масалан, муллин тӀехь боьлхучу хенахь, тӀаккха тӀедухуш долу духар а дуьйцуш хилла. ТӀаккха правитель шен хьолиг хьаьжжина деш хир ду иза. Я шен дон зухдиг хьаьжжина деш ду оцу правителю. Хьарам дац и духар а, цо лелош дерг ша хьарам дац шариӀатехь ду. ТӀаккха я дуй хьуна доккха хьарам дӀадаккхархьама жима хьарам хӀума дан йиш йолуш хуьлу, хуьлу де ду. Я ваджиб дита йиш йолуш хуьлу жима дерг, доккха дерг кхочуш а деш. Хуьлу де, жима долу ваджиб дуьту ахьа, доккха долу ваджиб чекхдоккхуш ду, фарз чекхдоккхуш. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна цара, إلى قتله, вен веза аьлла Ӏусман бин Ӏаффан, и фитан долийна хилла цара, зулман ва Ӏудванан, шайн зулманца, шайн мостагӀалца, хьекъал кӀезиг долу нах буй, уьш хуьлу обычно использовать деш, иштта дуй хьуна нешариатский революцешкахь. وسميت تلك الفتنة, оппозиция боху, нешариатский дуй хьуна, кхетий вай, шариӀатехь мегаш йоцуш йолу дуй хьуна, иӀтирад олу вай цунах дуй. وسميت تلك الفتنة, цунах аьлла, التي أحدثوها فتنة الأولى, хьалха хилла долу фитна ду иза. Ӏусман волчу заманчохь хилла ду. Цул тӀаьхьа Ибн Касирс боху: وقد أطلق ابن كثير، أطلق ابن كثير ву хӀун боху, Ӏелам стаг ву Ибн Касира, على الغوغاء, гӀовгӀа бохург ду, гӀовгӀа яр ду-кх вай маттахь, гӀовгӀа Ӏаьрбийн дош ду ша. خرجوا على عثمان, Ӏусманна дуьхьал бевллачу хенахь, وقتلوا اسم الخوارج, и вийначу хенахь цунах олуш ду боху хаваридж. Делахь الرأي الراجح, тоьлла долу дош муьлхарг ду, Ӏеламнех боху кхузахь, ارتباط القوي بين ذي الخويصرة, Зулхувайсара тӀера дуьйна да, Ӏусман волчу заманчу дуьйна да, пайхамар волчу заманчу дуьйна да, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏусман волчу заманчу дуьйна да, иштта ду, Ӏелан заман кхаьчча-кх иза. الذين خرجوا على علي رضي الله عنه بسبب التحكيم. ХӀун бохуш хилла цара, хьукм де бохуш хилла цара Ӏелига нийса дуй хьуна. فإن مصطلح الخوارج, хаваридж бохуш мусталахь ю, بمعنى, маьӀна хӀун ду цуьнан, دقيق, более подробно дийцчахьа, دقيقة لهذه الكلمة لا ينطبق إلا على الخارجين. Хаваридж аьлчахьа, правитель вуй, шариатский волуш волу, цуьнан дуьхьал ваьллачун бен догӀуш дац. Кхетий вай, хаваридж аьлча. لا ينطبق إلا على الخارجين بسبب التحكيم. Шариатский правитель Ӏусман хилла, Ӏела хилла. ТӀаккха бохург хӀун хилла цара, нийсо е бохуш хилла цара. Кхетий вай, шариатский правителиг. Иштта дуй хьуна Ӏелига нийсо е бохуш хилла цара. Цуьнан бен догӀуш дац хаваридж аьлча дош ша дуй хьуна. لا ينطبق боху. بحكم كونهم جماعة في شكل طائفة. بحكم كونهم, уьш болу дела, тоба, شكل طائفة, тоба иза, шех тоба йина. لها اتجاهها السياسي, ну церан политический наклонность ю хӀинца. وآراؤها الخاصة, шайн къаьстина мнениш ю церан хӀинца. أحدثت أثرا فكريا عقديا واضحا. Цара хӀун дина? أحدثت, юкъадаьккхина цара, керла хӀума юкъадаьккхина цара. Идейный, идеологический билгал долуш долу. بعكس ما سبق من الحالات, противоположно хьалха дӀадахана долу хьолаш. Цундела цхьаболчара иза раъй ражихь дерг хӀун ду аьлча, иштта хьадеана ду боху цара иза. Раъй ражихь вай ма-аллара, бехк ма биллалаш. ТӀаккха иштта хьадеана ду аьлла. ثم ذم الخوارج في السنة النبوية. Делан Элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха деана хьадисаш ду, уьш ца дуьйцу вай шуьга. مناظرة ابن عباس, эцу хаварижца Ибн Ӏаббасо вистхуьлуш хилла-кх, довод хӀоттуш, олу цунах, хьуджа хӀоттуш хилла Ибн Ӏаббаса, шубхӀаташ чу бахана болу хаварижаш арабахархьама. ТӀаккха царах дуй хьуна, цара бохуш хӀун хилла, кхоъ вопрос хилла-кх церан, хӀунда бевлла уьш Ӏелина, радияллаху Ӏанху, дуьхьал. Дуьхьал бевлла хилла уьш Ӏелина, أما إحداهن فإنه حكم الرجال في أمر الله فكفر. Нахе хьукм дайтар, АллахӀа хьукм дан дезаш хилла, и керстаналла ду бохуш хилла хаварижаш. Кхетий вай? Цундела уьш реза боцуш хилла, цара бохуш хӀун хилла, إن الحكم إلا لله олуш хилла. Боккъала хьукм АллахӀан бен дац бохуш хилла цара. Ва и шарӀанца хьукм дан дезаш дерг адам дац дуй хьуна. Ибн Ӏаббасо довод ма хӀоттий цу меттиг дуй хьуна. Иштта хьоьллиг дуй хьуна, охоте воьдучул аятах лаьцна а дуй хьуна довод яьлла цо. Иштта зудчунний, майрачунний юккъехь барт бечу хенахь, حكما من أهله, боьрша стаге агӀор дуй хьуна хьукме волуш волу, шарӀ довзуш волу стаге, зудчун агӀор шарӀ довзуш волу стаге, ши стаг вовшах а кхетийти. Нагахь санна барт балахь оцу нехан, оцу зудчунний, майрачунний агӀор барт балахь оцу шина стаго бина болчу маслахьатан тӀехь цу тӀе богӀур бу аьлла, حكما من أهله وحكما من أهلها, барт бе боху Дала иштта оцу кепара дуй хьуна. ШарӀанца наха ца бича кхин хьан беш бу, боху Ибн Ӏаббасо, хаварижаш довод хӀоттуш. Оцунна реза ду шаьш аьлла цара. إن الحكم إلا لله бохуш долчу аята далош цара, адамашка хьукм дойтур дац шаьш, Дала дина долу хьукм бен реза дац шаьш боху. Цуьнан Ибн Ӏаббасо довод яьлла, кхетабо иштта дац. ТӀаккха эцу шубхӀат дӀайолу церан цу меттиг первое. أما الثانية, второй шубхӀат хӀун хилла церан? فإنه قاتل ولم يصب ولم يغنم. Ӏелина дуьхьал бевлла хилла уьш, Ӏелина юккъехь хилла болу нах бу уьш цхьана хенахь, хаварижаш дац. Ӏелина дуьхьал бевлла уьш, цара хӀун бохуш хилла? Дуьхьал бевлла. Хьо нагахь санна царна дуьхьал тӀом беш хилчахь, ахь царна дуьхьал тӀом беш хилчахьа, Царах дуьйхьа цхьа а, тӀаккха трофей ца ийци ахьа, цхьа а царах дуьйхьа пленный ца леци ахьа бах. Кхетий вай? Цхьа а царах дуьйхьа хонца ца ийци ахьа, трофей ца ийци ахьа, цхьа а царах пленный ца леци ахьа. Хьуьлг хуьлу дуьйхьа, наложничаш лоцу, масалан, кхин боьрша нах лоцу, лайш бо царах. КхозлагӀа вопрос хӀун хилла оцу хавариджийн, неясность хилла церан, главный вопрос ду, иштта церан самый главный вопрос, кхин а ду церан, делахь самый главный дерш, Ибн Ӏаббаса оцунна реза хилла уьш къамел дан, цуьнца Ӏели царна реза ца хилла уьш. АллахӀа реза хуьлу цуьнан массо а асхьабашна. Ший и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шича ву-кх Ӏела Ибн Ӏаббаса. «إنه محا اسمه من أمير المؤمنين فهو أمير الكافرين», аьлла цара. Шен цӀе дӀаяьккхина цо амирул муъминин аьллачуьра, Ӏали бин Аби ТӀалибс. Амирул муъминин долчуьра дӀа а яьккхина, тӀаккха иштта дуьйхьа барт бан вуьйла иза баха. Кхетий вай? ТӀаккха амир кафиров хуьлуш ву иза тӀаккха аьлла хавариджаш. Шен юккъера, оцу Ӏали бин Аби ТӀалиб юккъе нах ду, юьстахбевлла болу нах хавариджаш. ТӀаккха цу меттиг цо царна опровержение йи-кх. Опровержение, первое опровержение муха йина цо? Первый вай хьахийра шуьга аят дуьйхьа, сурату Маида чу 95-й аят ду шуна иза, хьуьллига: «يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم» бохучехьа, «ومن قتله متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم». Кхузахь долу аят ду, «يحكم به», хьукм дийр ду шуна юккъера Ӏедале волуш волчу саго дуьйхьа боху Дала Къуръан чохь. Айш хьуьллиг дуьйхьа хьаьж цӀа даханчу хенахь шу цигахь. Аша нагахь санна цхьа экха дийкха, масалан, охотехь, цигахь дийкха аша и охоте йиш йоцучехь, хьаьж дихкина долушехь. Шуна юккъехь хьукм дийр дерг мила ву цига баха, и возместить дан дезаш ма дай, искупление ма яй цуьнан езаш ерг, хьукм дийр дерг справедливо волуш волу, Ӏилма долуш волу саг ву аьлла Дала Къуръан чохь. 95-й аят ду, сурату Маида чохь далуш. Иштта сурату Ниса чохь 35-й аят хьахийра вай шуьга. ШолгӀа дерг, «وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها», аьлла. «إن يريدا إصلاحا», «إن يريدا», оцу шинний зудчунний майрачунний барт бан лууш уьш балахь. «إصلاحا يوفق الله بينهما», АллахӀа царна юкъахь тавфикъ а дийр ду кхунна тӀаккха. Юха шолгӀа долу масъала тӀера кхой. ТӀаккха уьш дуьйхьа царах хонца ца эцна ахь, хӀара ца дина ахь, масалан, царах пленный ца лаьцна ахь, наложница ца лаьцна ахь. ТӀаккха цара аьлла-кх: «أفتلبسون أمكم عائشة رضي الله عنها ثم تستحلون منها ما يستحل من غيرها وهي أمكم». Шун нана Ӏаишат ю цо юьйцург хӀинца. Ибн Ӏаббас баха хаварижашка: шун нана Ӏаишат ма хилла цу агӀор баха, Ӏела волчу агӀор. Иза дуьйхьа шун нана йолуш йолу, иза дуьйхьа трофеех санна, наложница санна лаца баха аша. ТӀаккха нагахь санна аша и бохуш далахь аьлла Ибн Ӏаббасо цаьрга: «فإن قلتم», аша и бохуш далахь, «إنا نستحل منها», аша Ӏаиша хьанал еш ду шаьш бохуш шу далахь, «ما نستحل من غيرها», кхин ерг хьанал ма яра, Дала хьарам динарг хьанал деш шу далахь, керстанал деш ду шу олий хоуьйту. Шариатский правила гуш ю шуна, кхузахь хьаэцна ду. Дала хьарам бина болу нах хьанал беш балахь шайна, керстанал до адамо. Байъа хьарам ду-кх, шен хьанал беш уьш балахь, керстанал до церан. «ولئن قلتم», нагахь санна аша бохуш далахь, «ليست بأمنا», вай нана яц аьлла Ӏаиша, вай нана яц бохуш шу далахь, шиӀиташ муха до? Керстанал деш шиӀиташ бу иштта дуьйхьа, Ӏаишата хӀумаш дуьйцуш болу. «فقد كفرتم», аша Ӏаишат вай нана яц баха, юха керстанал деш ду шу боху Ибн Ӏаббас цаьрга. Аят далла цо сурату Ахьзаб чуьра 6-гӀа аята: «النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم». Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алсам хьакъ долуш ву-кх вайна тӀехь, хьуна тӀехь, суна тӀехь, вай доьзал тӀехь. Алсам хьакъ долуш Делан элча ву-кх, вай и доьзалш Делан элчан муьтӀахь болуш кхиа бан, цуьнан тӀаьхьа гӀитта бан. И алсам хьакъ долуш ву-кх, вай догӀмашалла, вай синошалла алсам хьакъ долуш ву Делан элча. Иштта «وأزواجه» баха, цуьнан зударий, АллахӀа Къуръан чохь цуьнан зударий, юха «أمهاتهم» боху АллахӀа кхин чӀагӀдеш. Делан элчан зударий хьакъ долуш бу, кхин а хӀун ду? Вай наной бу боху Дала Къуръан чохь уьш. Вай наной бу, вай дин долу наной. Царал алсам хьакъ долуш бу Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударий, вай наной бу уьш. ТӀаккха шу уьш хьанал беш балахь шу, керстанал деш ду аша, я уьш наной бац шу бохуш далахь, юха керстанал деш ду шу. Къуръан аят царна ду. ТӀаккха: «فأنتم تدرون فأنتم تدورون بين ضلالتين боху. Шу тилделлерш ду кху шина хьолехь боху Ибн Ӏаббас цаьрга. Гой шуна, Ӏилма долчо хӀун боху цаьрга. Ӏилма долчо билгал муха доккху. فأتوا منها بمخرج. ТӀаккха шайн кхин выбор лоьхуш бу уьш. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса боху, кхидерг хьовсийша шайн боху. И хӀумаш дити. ТӀаккха аравелина со оцу масъалатах, оцу вопросе аравелина со, боху Ибн Ӏаббаса. Вели боху церан. ТӀаккха أما قولكم, аша аьлларг дарий боху, أمير المؤمنين хьо ца хилча, ахь дӀадоккхуш хилча, иза стереть дина. أمير الكافرين хуьлуш ву хьо тӀаккха аьлла. Цаьрца барт бархьама хьо барт беш ма ву, цаьрца аьлла, реза болчу, юьстах болу хаварижаш ма буй уьш тӀе. ТӀаккха цо далуш дерг хӀун ду хӀинца? Далуш дерг доцца дича довр яьлла ю вай, хӀунда аьлча уже 26 минот яьлла вайн. Дарсаш доцца дийцича, дарсаш дан хьовсуш ву вай, Дала мукъалахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сулхьул Хьудайбия ечу хенахь, мушрик нахаца барт бечу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀемаш бин, бин, бина, тӀаьххьара Сулхьул Хьудайбия барт беш хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мушрик нахаца. فقال لعلي رضي الله عنه: اكتب, аьлла цо, Ӏелига дӀаязъел аьлла. هذا ما قضى عليه محمد رسول الله. ХӀара Делан Элчано йина йолу кхел ю-кх аьлла. Делан Элчано йина йолу решени ю-кх хӀара бохург ду-кх. فقال المشركون, шу аьлла. Мушрик наха аьлла: لا والله, тхо реза дац боху цара. ما نعلم أنك رسول الله, тхуна ца хаьа хьо расулуллах ву аьлла, оха къобал ма ца вина хьо пайхамар ву аьлла. Боху мушрик наха. Тхуна хьо пайхамар ву аьлла, оха къобал вина валахьара, тхо хьуна тӀаьхьахӀуьттур ма дара аьлла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх Ӏелига: дӀаяздел аьлла, Мухьаммад бин Ӏабдуллах аьлла. Мухьаммад Ӏабдуллахи кӀант аьлла. Расулуллах дӀа а даьккхина. Иштта дӀадаьккхиний цо аьлла. ТӀаккха فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: امح يا علي رسول الله. Ӏела реза ца хилла, дӀадаккха. Делан Элчано аз ойбуш, дӀадаккха и Ӏела аьлла. ДӀадаккха аьлла. Барт бечу хенахь, иштта шен хӀума юхауьйтуш ду бусалба динехь. Шен хӀума юхауьйтуш ду. Делан Элча волчу дӀаволуш ма вац иза. Шен хӀума юхауьйтуш ду цо. امح يا علي رسول الله. اللهم إنك تعلم أني رسولك. Делан Элчано аьлла: Везан Дела, хьуна хаьа-кх хьуна, со хьан элча вуй. АллахӀа ваийтина волу. امح يا علي аьлла, дӀадаккха Ӏела аьлла юха. واكتب هذا ما صالح عليه محمد بن عبد الله. ХӀара бу-кх Делан Элчано бина болу, صالح бохург ду, дӀабазбан безаш бу и барт бечу хенахь. ДӀабазбеш бу и барт. ХӀара бу-кх Мухьаммад бин Ӏабдуллас бина болу барт аьлла. ТӀаккха فوالله رسول الله صلى الله عليه وسلم خير من علي. Делан Элча гӀолехь ма ву аьлла Ибн Ӏаббасо, царна довод хӀоттучу хенахь, Ӏелалла гӀолехь ма ву аьлла Расулуллах. Цо и дӀа ма яьккхина шен цӀе аьлла. وقد محا نفسه, ша дӀа ма ваьккхина цо цӀе тӀера аьлла, Расулуллах аьлла. ولم يكن محو ذلك محوا من النبوة. Пайхамаралла дӀадоккхуш ма вац иза баха. أخرجت من هذه, хӀокху масъалат чуьра аравелира ша кху вопросе аьлла Ибн Ӏаббасо. قالوا نعم, дера вели аьлла хаварижаш. Иштта قالوا, цара аьлла-кх. ТӀаккха дика ду аьлла-кх. فرجع منهم, иза хаварижаш мел дӀакъаьстина хаьа шуна хӀинца. Цхьаболчара уьш бес-бесара хьахаво, тӀаккха под 20 тысяч хьахаво, цхьаволчо уьш вара олий. ТӀаккха бес-бесара хьахаво, количество шу гӀуьйцур ву вай Дала мукъалахь. 2000 саг хьакъаьстина-кх и довод хӀоттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха гӀуллакх дац и нах, уьш ша тилбелчий дӀа а къаьстина царах. Ахьлул хьакъ, нийсонан тӀехь болчарах дӀакхаьчча уьш. ГӀуллакх дац и царна хилар, декъало хуьлуш яц царна тӀаккха. Тилбелчий уьш арабевллаш ду. Цундела довод хӀоттуш волу саг, маслаӀат деш волу саг, иза кхетам болуш саг хила веза. Цхьа агӀо лохуш ца хуьлу и маслаӀат, шинна агӀо лохуш хуьлу и маслаӀат. Шинна агӀо хуьлуш ду, тӀаккха чучча доьду и адам юха ду, берте доьду иза. Амма кӀел вола боху дуй, цуьнан маслаӀат ца хуьлу. Иза унижение е боху. КӀел ваха везаш вац, унижение еш яц адаман ду. МаслаӀат лаха дезаш ду. МаслаӀат дан хуучуьнга дойтуш ду и маслаӀат. بارك الله فيكم. Иштта خروج على مناظرة بقية الخوارج, кхин дальше дуьйцуш ду иза, делахь дуьйхьна, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу дарсехьа азарикъах лаьцна дуьйцур ду вай. Иншааллах, АллахӀа вайн пурба лахьа, шайн хаттарш далахь, хаттарш дина.